Чӗмпӗр хулинче «Наци ялӗ» проект пуҫарнӑ. Кунта регионта йышлӑ пурӑнакан тӑхӑр халӑха ҫирӗмшер сотӑй ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Чӑвашсем ӑна пуринчен малтан хӑтлӑх кӗртме пуҫланӑ. Кун пирки пирӗн Чӗмпӗрти ӗҫтешсем ӳкернӗ сюжетра. Музей комплексӗ, мунча, конференц-зал, наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлакан кафе. Чӑваш картишӗ темиҫе ҫуртран тӑрать. Вӑл музей пек ҫеҫ ан ӗҫлетӗр, куллен кунта тӗрлӗ мероприяти ирттӗр, пӗрле пухӑнма майсем пулччӑр. Йӑхташӑмӑрсем хӑйсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ҫурт-йӗртен пысӑк пайне туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Картише регион кӗпӗрнаторӗ Сергей Морозов та хак пама ӗлкӗрнӗ. Вӑл чӑвашсен тӗслӗхӗпе ыттисем те хӑпартланса ӗҫе пуҫӑнасса шанать. Наци ялӗнче вырӑс, азербайджан, тутар, еврей, эрмен тата ытти халӑх картишӗсене тума палӑртнӑ. Чӑваш йӑли-йӗркин картишӗнче ӗҫсем ҫулталӑк каялла пуҫланнӑ. Инвесторсене явӑҫтарнӑран ҫуртсене кӗске хушӑра ҫӗклеме пултарнӑ. Чӑваш картишӗнче ытти халӑх ҫыннисене те хапӑл пулӗҫ. Кунта вунӑ вырӑнлӑх хӑна ҫурчӗ те ӗҫлӗ. Ҫулла картиш туллин ӗҫлесе кайӗ. Кунта наци уявӗсем иртӗҫ. Ачасене тата хӑнасене чӑваш халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркипе паллаштарӗҫ, культура автономийӗн хастарӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех комплексра этнографи музейӗ, наци литературисен библиотеки, наци хаҫачӗсен редакцийӗсем, общество организацийӗсен офисӗсем вырнаҫӗҫ.